Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda mdzulobuno ndi program inanso sabata ino ya The Hot Current. Program imeneyi ndi yamphamvu kwambiri ndipo cholinga chake nkukambirana kukuza na nzeru. Ndimafuna ndikuonetsereni lembi athu apano pa Times. Pano tindalembi pa. Tindalembi pa. Iya, osamatseweretsa iya. Chifukwa Chingereza yake ndi session clerk. Yes. Session clerk. Yes. Sokulonku session. Pano ndi mpingo pano. A session yake na amene. Nda format. Nda format. Iya, ndi apa. Emeritus. Ndana ukapano. Muntu sanga ndimbe mlandu. Sanga kwembe. Ndi alembi apano. Yes. Mbusa wake ndine. Chakwe. Inu mbusa. Mbusa. Tanga wakhalanda. Ameneyu akale shawishe bwana, shawishe. Ine mnde ndikalishe wa asha chifanya. Oho. Fanya mundika kutalio. Kuti samaonane. Kubangira chigeti. Chifukwa chani kijantu atatu. Inabusa awalembi asha. Inaanza kuti ndikuike pati. Chati tumbo yamba mpingo ndi bantu atatu ndikhala. Atopo kanga na mpingo sana yambe. Mbusa ndine bana. Ndene asha. Awa alembi. Ine asha. Ndiye mukezo limungakale gulupa jabwino. Gulupa? Simungakale asha. Simuna yandikire kwambiri. Chifukwa pachinayi akuti mwandisunza kwambiri. Pachinayi. Pati boss. Mu studio B. Ndakusunza pati. Kundisunza paka anthu amanditumizira kuti nanga mbalano uja apangira zimene. Mambufusa. Zona Akasa makena zobi. Zo. Ndimafuna ndikulandireni inu nkhwenda viwi. Nachula bwino. Nkhwenda viwi. Timakunyadilani kwambiri. Ifeso timakunyadilani. Anthu ndinu na abale yanga. Nditu jai. Wosokoneza ndi uyu. Mulembi. Maulazo. Mwina session clerk. Ine nani asha. Kwa sabwela kawa bwino mulembi akusokoneza. Osokoneza ndi mulembi. Nanga nali kuti kuswera ngini sana ule. Ndi muntu otama tamanga so chiro zinazo. Ana yankhula ndi sana njani. Nasazika kuti yayi. Yankhulana. Ndipati kamene wachola mtambo California. Izadelo. Tikulandireni amatipatsira programu iyi ndi series Enterprise. Yes. Yeah. Kotera kuti kaya muli ku Malawi and outside the world kwina kuli konse kumene muli timatiti tachesa chinthu chamwayi kuti tikhoza kukhala limodzi madzulo ano program ndi yamphamvu ndipo muno matenda ndipo zolankhula zathu zimakhala zamphamvu and we make no apologies. No, we don't. Poyamba timakamba kwambiri ku MCP chifukwa ndi amene adali ndi thumba Adani misonkho ya Malawi. Yes. Pano tichitano focus ku DPP. Mwaiona Andosati dabwa ayi. Ndimene mapangira zinthu zachi. chifukwa ena ankaona ngati MCP timadana nayo. Timangodana nayo. Koma timanena kuti kumene kwa kumwakhalira ndalama za Malawi. Yes. Ndiye tifuna tizilondoleze ndalamazo. Yes. Ndiye shift pano. Sitizikamba za MCP. Ayi, pang'ono pokha basi kodi mukutani kumene kwa MCP. Zona Komano daily tikafika pano. Kodi misonkho ikwenda bwanji? ATPP atizolowera. Ma promises akwenda bwanji? Kodi ultimate chani? Manifesto ikwenda bwanji? Nkulakwa kuyankhula motero alembi athu apano. Ayi ndithu sikulakwa ndipo mwachita bwino mawuwo kwayankhula pano so that aliyense azidziwa kumene tikupita. Kuti sinkhondo ndipo tilibe chifukwa ndi wina aliyense. If we wish this government all the best. Ndipo mena anayankhulira auja na president muja kumati aya ndithu zinthu mmene tikupitaku aziyenda bwino. Koma pamene tikaona kuti apapa Amalawi ayamba kutsamwa, it is our duty pamalo pano kuzayankhula zinthu zimenezo. Chifukwa timanena kuti Amalawi ambiri alibe mwayi and a platform kuyankhula zimene ife pano tingathe kuyankhula. And we speak with love to power. Ndicho linga chonena kuti our Malawi should be a better Malawi. Bas we speak with love. Power. Chifukwa pano IMCP ena ayamba kuyankhula kuti kumatu anyamata lero lero pasipa pa 5. Yes. Mesa tinkanena zimezi. Adandimbira MP wina ati komatu ine ndimauza athu chipani. Mawana linka. Ndimane akuti mawana nansalinka. Mukumbukira kuti ku DPP atachoka adabwa MCP. Mukumbukira sana kana DPP. Tinabwa asopano kuzanena. Kuti DPP akunena kuti komatika na kumverani.
awali ngati tunthawi imene Ezoona so nyimbo ikamalira ukuvina ndakusapota umagontha mkutu chief umagontha mkutu ikatha nyimbo ijanu pamene umazaona ati kodi I think mastep energy cinema ina ndipange zimene zichasi so chonde mbiri samangobwereza yomweyo izikhala ndipena pake posinthira kuti apa tusintha mbiri zoona kuchoka ukuku isazondokeso iko zosasondoka chief chisankho chili ndiwe kubwera anthu kuzakuuzani zinthu zimene anthu ena sakukuuzani muchiyese chamwayi because okay awakuti chani how come amene amabwera amene tikudya nawo akungonena zabwino zokhazokha munthu ozanena zoyipa si mdani wanu because mukakonza amene aja amakudandaula naja amakondwera so tikuyamba pano pa clean slate zona tisayambane ulendo tisayambane please zona chifukwa sititopa kubweresa uthenga wa Malawi amene aonesa chikondi chachikulu mutinakamba mu program ya lachinayi tinali pano timanena kuti anger is love disappointed ukamkonda munthu kwambiri akakukhumudwisa umasanduka mkwiyo ndi anthu aja amafuna aonese mkwiyo wake mmene anakufondera mu 2020 Amalawi anakonda atonse kwambiri adawakonda kwambiri there was a lot of goodwill ndipo ngati iwo samadziwa kuti ngati linalipo nyengo imene anthu anayika atsogoleri mboma with so much love with so much support inali nthawi imeneyi umati ukatembenukirawo kumaona ku judiciary ali mwe ukaona uku anthu ali mwe but statutory corporations anthu kumati koma apa tiona zosinthika koma tichenjeze atsogoleri nthawi zina goodwill ija amaichita abuse and you can't take people for granted amasafika nthawi amakupasani period yonena kuti honeymoon phase kuti amuna tadikirire chaka choyamba kana kamata mene mwayambira Ukraine mwe inde kuti chaka choyamba Ukraine namonde mene mwayambira kana kanthamati wait a minute mene mwayambira DPP you know even the DPP there's a limit to which they can give MCP as an excuse. That's right, so kwambira pachi pamene MCP ndi anzawo ankatena kuti koma DPP inaononga ziko anthu ankamvesa kana kanafika pena anthu sifuna kumpaso kuti mesela inuyo you are in there fix the country yes and fixing uzena kudziwa kuti uli ndi 5 years so ungangozitengera pa kuti basi kuliso 5 inaso yokuti sana kupasi so in that 5 years make sure you start fixing where people can see kuti apati pakonzedwa so chief blame games ingathe idamba kalekale m'Bible atafusa Adamu oda Adamu mukhala bwanja anzimayi idambira wepa blame is matter chief kwameza mulibe ndalama mwasankhabe kuti mulo bwanja osakana ngati mwapeza mulibe ndalama una atakula akulu tapeza kuti mulibe ndalama ife sitolowa mutabwerera you understand ale services sauda napeza ndi mulibe kali kose anthu ajabwerera koma mulibe ndalama choncho mwasankhabe kuti mutani mulowe nde musatuuze so zoti mulibe kasakeni kapezeni ndalama chifukwa chake takuyikani mwenuyo so tikayikamo munthu chief timazowa kuti mugula kuika zinthu ndeta sankhabena abwere please no excuses nkhondo zikukokera kankhondo kambali yako kuti katikhuze yes we understand kuti it might affect supply chain pena pa yes but we can't economy koma Mozambique auchaya Mozambique auchaya Tanzania defense lingango kala kuti nkhondo ya Ukraine yango bangidwa ifeka Mozambique auchaya afumu wamenya bwiro wapi maneba za auchaya api defense wanya ndi bila mkhiko kwambia yes ingagwire imene yona ni mankhola mapambe Maka pochaya. Mozambique auchaya. Mozambique auchaya. Tanzania auchaya. Zambia auchaya. Defense lingango khala akuliza difu. Ukraine basi. Now tikamankhula chonchi andi tinayankhula chonchi ku MCP. Chifukwa chonena kuti iwo onda amene anagwira misonkho yathu. Tidziyankhula songa mphamvu ku DPP. Kulako kwenkhula chonchi. Ndiye tisayambane iya. Chonde tisayambane. We mean well. Yes. Dzulo tidali pa stadium upa ino alembi mundatanganidwa a beautiful ceremony a beautiful ceremony ujeni uyu marijani kuti za asilikali zija perete wabwino perete okongola asilikali ochena
panalibe okugwa chifana zinaperera mabizo kuti angogwa kwangobwera mangotola koma ine sindawo kamene ndo timonera ndithu timonera ndipo zithunzi zimaoneka bwino kwambiri kwambiri toze khala peredo wabwino popanda okomoka peredo wabwino kwambiri chifana zinaso kukomoka kuja minyama apolisi bakulu iya sisi matengala ngokomoka koma kulowa kuti chikhala bani taya migira MTF peredo wabwino anyamata mphamvu anakhala pale baja 3 hours popanda okomoka munaona banje mambo zona wanthu akuona nzithunzi mwawo apo nde kuti pamene popo akulowa muthalika paipa japo panda asanalumbire nde kunalibe tire makonda uja tire apa padalibe chifukwa chokuti umayina kuti ukalumbire ukatenge chinthuchi apa asanatenge chinthuchi akulowa pamene popo mutha kuona anthu mmene akubwerera pamene popo kusangalala beautiful asilikali athu amenewo ndithu parade imene yoyo yamphamvu kwambiri unali mwambo wabwino unabwera ndithu mapresidenti awiri aku Zimbabwe komanso Mugabe ndimasatira china chilichonse inu nditetezeni anapepesa bombaja anazabe kawiri kosi anapepesa naopa kuti wina ngokadula anandiuza sotakhala kuti buku inakisakadula zose ndapanga kunokozi zingolokeka ndi apa chifukwa anthu amaiwala zabwino zonse Isaac Salima anthu apina china mwali autamanena kuti ati kuno kwa president Lazarus Chakwera koma ndazira kwa kuti usinthe kuti koda Salima bwana adasi ambuyo but in general Brian timathokoza aso abale amene anabwera kuti azaonerere ifeso timapita kukaonerera miyambo yawo so kachipande kathelere kama koma nkuyenderana it was a beautiful day alumbira ndithu pamene paja Jenasa alumbira ndithu Muthalika president opuma analipo awiri pamene paja ena anali candidate so muchisankho chimene chimayi Joyce Banda abakiri muluzi akhumbo kachali ngatafuma amaiko usa kasi muchirumpha analipo amene adasowa adala achakwera I think pamaveka mphekesera mwina titha kufusa nabe kuti ife tinavapo zotani mwina komano timayembekezera kuti achakwera abwera koyambirira chifukwa tidaona amuluzi komalizira akupereka ulamuliro kwa malemu bingu komano nthawi imene janali akampu imodzi eraso chiyambire ni kuti wina akuchoka kubwera ochokera kampu ina sitinaonepo mwambo umene ukuchitika so dzulo timaona ngati kuti mwina tionano mwina tikusintha koma zinalephereka I think pakumveka nkhani zosiyana awamvako zina ndamvako zina mwina mukati pa sampata titafuta aipo kuti muli mbwalo ndilo ili mwambangiza za kusowa kwa chamwe ine zimene ndinamva zonena kuti anthu amakambirana panali komiti imene akhazikisidwa imene makonza za mwambo umenewo ndiye pamakhala iwo amene ali central government so tikamanena kuti akuboma ndi kuti boma limene lidakali at that time and this moment ndi agulaji na Zamba Michael Nzamba ndiye ena a secretary to the president and cabinet SPC ndiwe nanso kweneko then mbali nayi amene amabwera sopano achipani cha DPP nthumwi zawo komanso pa Jandema Alliance Partners analiso kumene kumakambirana ndi zonse zimaonesa kuti msogoleri wakale achakwera akhalapo pamenepa koma zikumveka kuti pamene sanazagwirizane ndi pamene mbali ya achakwera inazapempha emphasis mbali nkhani yokhuzana ndi chitetezo nkhani yokhuzana ndi chitetezo ndi zina zoterozo so kumbali inayi zina zotero ngati ziti nkhani yonena kuti akabwera kumeneko protocol kuti izakhala motani kuti kawazakhala pati zalandiridwa motani ananga chitetezo ndi zina zoterozo ndi nanga sinkati mukambirana because at that time analibe the sitting president remember that anayasana alumbilitsidwa enawa so at that time so amakambirana zimenezo ndi kumbali nayi zikuoneka kuti amaona kuti koma zina zimene mukukambazo mwina kuti tichite offer security kapena kuti mwina anthu situkuopa kuti anthu ena mwina azapanga zina mwina zipongwe zoterozo zinazi sitingapange guarantee for supporters nthawi zina amakhala very happy amakhala very emotional amatokhala very excited ndi zinazi mwina face tingathenso kupanga guarantee ndi kunali ngati pena pake kusamvesesana at the end of the day kunapezeka kuti ena wanaona kuti ande kulibuna satani ndi kulibuna sabwereso enawo so you find kuti mbali ina ikukankhira kwanzawo kuti koma awawa ndamene mwina apangisa chinthu chitikhale motero awanso kuona kuti ndi kuti simunafune kubwera
ine ndikaona Brian mwachidule ningonena kuti pali mbali ziwiri ife timafuna kukhala fair at all times. There are two sides. On one side it was a missed opportunity ifanena kuti pali maiko amene nthawi zinanso amasuzumira kumaona kuti kodi kumalawi zikuyenda motani. It was an opportunity kwaonesa nzathu kuti statesmanship imakhala motani. Handover of power in a democratic institution kapena country imakhala motani. Imakhala ndithu movomereza kuti ndagonja inu tengani mkazi mutenge mengana nene akalenga mbuku lako kuti yaitengani mkazi ndiye mafunika kukhala ndithu zamtendere koma mwina sizinakhale moto. It was a missed opportunity. Although on the other side tukwamvesaso now kuti panaibe zinthu zina zimene sanakathati kupanga guarantee mwina panaibe ma demands ena amene sitingathe kuamva zimene iwo anaona kuti those ones we can't guarantee. But at the end of the day tonse ndi Malawi tikamakamba nkhani ya unity izionekera through functions like this. So ine ndikuona kuti it was going to be an opportunity. Both sides could have done better. Sitikuchita accuse one side yapai. Tikunena kuti both sides could have done better. Zinakakhala zotheka ndithu achakweracha ndikuchita handover ndodo ichatitu kuwapasa kuwapasa amunthalika anti ndakapereka chithunzi chabwino kwambiri to the whole world kuti koma Malawi ngakhala osauka kuma democracy ayinayo patali. Ino ndivuza mwambanji zomwezo kuti I think padali kupempha zinthu zina kuti kodi zingatheke kuti mwina kusazakhale chipongwe china chilichonse nde mbali yopemphedwayo ikumveka kuti nana kuti sitingachite guarantee because anthu ena amakhabe kuti akutani akumva kuwawa mwina ndi mmene Brian tisanamizane mdziko muno pamakhala mmene panali pali anthu ena ndi a DPP pali ena ndi MCP a DPP akumva kukoma kwambiri kuti MCP atuka mboma chifukwa mwina pali zinthu zina zimene samatha samakondwera nazo. So akamaona zimene amawauda nazo mtima amaona pa achakwera. So kubwera kwa achakwera kwanakhala ngati kuti mwaona munthu amene amatimvesa kwawo uchando yoyo ena akanafuna asuke kunkamwa zimene zozo ndetinene but ndikamafika pamene popo ndikumanena kuti andi pali chitsanzo china chake chimene ndaphunzirapo nthawi imene kudachitika ngozi muja titapita ku maliro ku Balaka oyika mai Shaniru kumaliro umene kuja mmodzi mwa anthu amene ankaena kuti anthu pamene popo anthu sanamkonde ndi anthu anayamba kukuwa hayi ameneyo hayi a speaker. Yes, a speaker zinatengera a chair kuyimirira mkuzuzula anthu kuti musatero anthuwa abwera kusati kukhuza ife ndingati inu mandilemekeza ineyo alemekeze anthu ife anthu atavomereza anthu aja sana amve anaye masoka chiwe you could actually see kuti anakonzeke anangolanda microphone nkuyimirira andi chifukwa cha ulemu umene anthu amapereka kwa chair anthu anapezeka kuti patachitika bata. My point is sometimes titakugwisa ntchito kuti kodi anthu cholinga chimene timapangira zimene zinali chotani sizingatheka anthu fe kuti tizigwirizana nthawi zonse no sizizathekapo chifukwa choti inuyo matha kuona chinthu chimosiyana ndi ineyo koma sikuti tikukangana tungoganiza kuti inu muganiza kuti mukhoza chipanga bwino chinthuchi malinga ndi mmene mukuonera inu inenso ndikuganiza kuti tikhoza chipanga chinthuchi chifukwa chake ndimanena kuti tonse timatha kugwirizana kuti tifuna timange Malawi koma the how part ndi zomwe zimatisiyanisa. So kusiyana how kuja sife adani where there is an opportunity kuti tikhoza kubwera tonse pamodzi nkuzana kuti however ngakhale takhala pamodzi sikuti tikugwirizana naye tusiyanabe because ine ndikuona ngati chinthu can be done better this way and you believe it can be done better that way we mean well but like he has said pamene paja mbali zonse awawa amene kuti abwera chakwera wakanayisirabe kupeza means yokuti abwerebe because zikanaonesabe kuti ndekuti ali ndi mtima ovomereza kuzapereka awana amaina kuti aitanewa nene nawonso akanakhala ndi mbali yawo kuonesesa kuti ife tiyesesa mbali yathu kuti muonesese kuti niyo mwalandidwa bwino mwatani zimenezo zikanatha kumangirira bwino ufulu wa democracy chifukwa mu democracy tizisiyana maganizo tizivomereza ndithu tikasiyana maganizo ndi wina wake si ndani wathu ena amanena kuti chimene chidavuta kwambiri a Lazarus Chakwera nkuti sada samali za ubale umene adali nawo ndi azenzawo mukumbukira anthu adanyanyala along the way tonseti kudabisa kuti atsala okha including a Joyce Banda sadanyanyala yes a DPP apanga ubale ndi afford lefu ya abusa tsirambiri ndambewe abusa mbewe ayo ndije ndi ama tsira ule makhala ndine muzina kuti abusa adaziacha adanziacha
ine sina nene zali yeah, nungokupa sanje sanzo chomwecho watsitsira mbiri opanda tsitsira mbiri amakhawa dazi ndete tanene ndambe abuso imene dzina linandithawa ndi kukumbukira ambewe but I think it's a good distinction yatasakani ndambewe abusambewe yes then kuli achimwene atatu mbali yes apange bwanji zinthu zawo ayamba ndani imene ayambe awo ayambe kuneko yamba kunanda namaliza kumaliza ndine mina yeah chimene chimawavuta anthu andale they don't want to learn from history yeah munthu ndipo Malawi udankhala kuti ndiwe munthu onena kuti wakhala pansi kuyamba 1964 kumangowerenga ma case studies atsogoleri ma mistakes amene anapanga pamene anakakhonza iwe uthokhala utomoneka dolo nthawi zina you don't have to reinvent the wheel sikuti zochita kuyambira so one Malawi ngwang'ono uyu so nkhani ya ma relationships njofunikira zimaoneka kuti anthu akalowa pa mpando amawataya anzawo ndipo izizi sikuti so ndizochita soti mpaka munthu akalowere mkalasi ayi koma ndaona kuti Mutharika pamene amapereka speech yawo anachita acknowledge Enoch Chihana and other alliance partners. That's a good start. Zimaambira pa ma speech pacha komanso ife amene tinali kumeneko tinaona kuti amanja no samalandira alendo it was the center of attention yes so amnanga kwa analandira ndiwo awaso achapo anali busy mpaka ukafika airport ukapelekeza so a good start pamene koma don't lose your friends on the way maka mukayamba kugawana pa position nkhani makhalapati pamene kuona kuti nzauno basi kumponya because it is very easy for DPP minimene awinira because this has been a very incredible win it's very easy for them kuonera kuti Chihana wamenya watu Tanzania chifa onani akuzotero taona ni mavota ma MP a 40 angati manjamu zalosa kwani so it's very easy kumanena kuti wati chedwesa kwa mwayiwala kunena kuti anthu amakhala akuona the spirit of leadership people are looking at the spirit of leadership. It's not even about kuti awawa anatenga mavoto ochepa anthu akuona kuti kodini ndi anthu onena kuti you have the basic humanity umunthu ulimo so zimene ankachita MCP kumaona ngati kuti anzawo aja kumaponda pansi even timamva ife anthu akukamba za mu cabinet how some of them were being attacked in cabinet, members of the other parties, alliance. That was very shameful. Ziwani kuti anzana jama kudandaulani simungatenge nazo ndaliso ayi. So for me I have no kind of ndipo sitinga khale so ngati kuti tukuchita kuzembera ayi. MCP could have done better. They failed their colleagues. Ndipo my president ena amene anaima pa 2025 sana akaima anakakhala kunena kuti MCP akukhala bwino ndanzawo sizinakatheka mwayankhula bwino kwambiri mwayankhula mwamphamvu koma lero ndi achaya yes alemba achaya chifukwa chilungamo cha nkhani ndi chimene chocho mfumu ine ndingoyambira pamene popo even kunena kuti yayi uyu wapeza ma MP ochepa muone kuti anthu aja anapita kumene kuja kuka defender pa president olo kukamenyerera pa president so the energies zimene amayika afford amayika kuti pa presidency because iwo anabula poyera unlike mwina migwirizano yatonse imene inkabisidwa mgwirizano wa Ford ndi DPP udabula poyera adatitana ife I think ndapita tonse adanena kweli ya 47 ine ndikufuna pa second vice president osati so kuti yayi tikukambirana kusedi ku adanena anthu davisa kudali achaponda amene adali leader of delegation imene dabwa kupele kuti dafu sachaponda zimene akunena Chihanasi ndizoona achaponda adavomera ndizoona ndizimene takambirana zimene tagwirizana now mwamba olumbira amalumbira ndi president ndi vice because these are elect second vice president amachita kusankhano president uja akalumbira sizimachitika pa tsiku sizimachitika pa tsiku lero ndeti kuyangana machidwi kodi muyambiratu kupindana pano kapena musunga lonjezo lanu limene Chihana munanena kuti akhala second vice president akamasankha nde kuti nduna mwinayamba kwasankha Chihana I don't know kayamba usankha nduna aphatikiza limozi mwamba olumbirisa nduna kwalumbirisa Chihana koma Chihana atanachoka kutonse chifukwa kumene kusada akhazike bwino anadabwera apa ananena iwo kuti ndikapanga kampu kumpoto so simungaone ngati kuti mavoti amene mwapeza kumpoto aja Chihana sadagwirepo ntchito yawo anagwira ntchito mukatero ndiye kuti mkulamba so zimene munagwirizana ndi Chihana onesani kuti mwatengerapo phunziro kuti kutonsa sanakhale bwino ndi anzawo inu mukhala bwino ndi anzanu Chihana apaseni second vice president wawo
amalawi akudziwa simukhalanso mazafuna kuti kodi imene tichita manage bwanji anthu adayineneratu ili pamaso pake zimene munagwirizana ndi ambewe abaseni kwesana nenda ambewe komanso poyankhula nawo dzulo ine sikufuna zambiri ine ndimangofuna kuti tithane ndi MCP anayankhula choncho so ngati ambewe mabisabisa zivuta kuti ife tikubakirezokuzidziwa koma mutha kutiyimbira foni tife kuti tinagwirizana zotani tidzakujireni pano achihana you can actually see kuti samamvana bwinobwino chifukwa anazapita kusachokako ausada jihana sorry atumpale mwenifumbo so I beg your pardon atumpale mwenifumbo mukumbukira kuti anazana kuti ndapanga withdraw nda anabwera ndi ujemena makapeleka mapepa ala uje kenaka kale kazikazi aenda bwera kusapeleka kazikazi iye aenda bwera makuya atu tikafusa zimenezo za kazikazi komano zomalera bwera mwina ati naona kudandaula kuti mwina mwake sina pangidwe presentable but the point is zimene munagwirizana nazozo chonde sungani chifukwa pamene anthu akukhulupireni mukamati mwasintha tikafunatu kusintha kakomedweka ndiwo Brian sitimasintha nkhuku yonse timangosintha timene timathiramo mu ndiwo muchi imakuma mosiyana yomwe ija ndiwo yomwe ija so it is these small things that we do zimene zimaonesadi kuti komadi anthu aseta suti ife tikuyembekezera kuti mupangeza zikulu ndezite DPP asintha kodi mukulemekeza zimene munagwiza if you cannot respect that how should we trust you kuti mupanga deliver zinthu zinazo komanso Banda ndimafuna andalewa ndakumbuse kuti kusogolo kuli 2030 this can be a point of reference mmakumbukira kuti itafika nthawi kuti anthu ayambe kukamba za migwirizano aliyesa nkakana ndi MCP asakati iya ku MCP kwa inalipo nthawi imene atsogoleri a UDF they were warming up to MCP kumukatira limwezi convention koma anthu mamembala kukana iya MCP so what I want to tell DPP ndonena kuti kuli 2030 mmene atachitire treat anzawo zikhala either a point of reference for attraction ya more and better coordination this zina should a need arise kusogoloko atazania awa amasunga mawu ndinene kuti siti kunena kuti DPP silemekeza tinenecho ndi mmene taonera ku inauguration good start apita Mutharika akwalemekeza ahino Chihana waika mpaka mu speech kwapatsanso zintchito kuti inu landirana alendo muonetsetse kuti alendowa abwera apita kujeni kunali lanchi kumusasana tirani ku lanchi kodi ni mafranga zidwa ya ngofusa mwanga mleva fast mesa za chibali kuibe chera dzikole kunali lanchi mundi kujao ona ma convention akada ndawa kunali yapisa ndio ndimaliza kunali lanchona koma nkhani ija serious inde chakwe ya yoso ndia serious kuti kulanchoni mundi sokoneza ngasiya chipewa kasoka ndo mama Kodi uloni mwesa naso mafra we ni kumakandiro wa maso tikambirana azipewa chabwino ndiye kulanchoni apita Mutharika anachitanso acknowledge achihana kuti awa ndi akhala vice president second vice president posta chedwa apa so ndimafuna ndine kuti as you are raising these concerns sikuti zafika pa makonsensi simzo pa consensi salumbira dzuko kodi tungonena atu kuti tikuyang'ana machidwi chifukwa chokuti trust bwana you earn it you don't demand trust so mungana kuti ndipange ndi trust never trust somebody who says trust me they must display then we trust with it so timene tikungonena ife ndizoonera kuti sikuti tikunena kuti simunasunge mapangano tungokukumbusana sikuoneka kuti asunga ndipo msunge so far so good ndio tukupempani kuti sungani chifukwa inu ndi ine ndi awa tigwirizano tilowe mu mchire tikasake nyama ndenu muika ziponga ziwiri ine agalo awiri ola agalo masakiraso agalo masakira ine kuika mfuti yani amfuti chabwino itanga mfuti amadaka zamu ama amadaka ziponga ine nabanya agalo yote chabwino tukana ngombera ho afuna ombeo ai okay tenga mfutizo ine tenga mfuti akula tilowe mchire ine mateka ziponga ine ndenga ziponga ine ndenga agalo amwe afuta tenga alembe tenga mfutizo
Ndetalo amene muti. Tagwetsa kwape. Iya, wano tisanalowe. Oh, tisanalowe. Kukambirana. Oya tungolowa. Oh, tikambirane kale. Tikambirane kujani. Kuti ugana bwanji jamani. Nanga tungolowa tisana iya zivezo ndimuso. Ndawina unena kuti ndine makonda mutu. Tikapha kwape. Ine mutu. Ine nani ndikutenga mwendo wa kumbuyo. Oyi mutenga kuti. Ndikutenga mwendo wa kumbuyo mwina ndilinunda. Ine kumanena ngati mimba. Ndikosi. Chabwino. Ndoti tagwirizana sitinalowe. Mikondo yathu ili papewa. Ziponga. Mfuda wa nyamula. Akula kuti lowa mudzimu. Ndagalo angaba kuthamangisa. Inu mutenga agalo. Inu tikapha mutenga jani. Ine nditenga mwendo wa kumbuyo ndilinunda. Okay, mwendo wa kumbuyo ndilinunda. Inu afune mutu. Atenga mutu. Imutenga mutu. Ine tamimba. Ndeti kulowa. Tukulowa. Ndagalo angamba kuthamangisa. Ta. Inu mwavinga chibonga, mwaimenya pa nde kusimphina. Ine kusalasa different. Ndazinena kuti chifo choti yawo ndiyo mwagwetsa nde. Iya akula kuti sinthe magawanidwe. Sunga sinte. Sitingasinte. Tagwirizana tisanalowe nchire. Phafa utenga phafa. Mwena mutenge mphafa yanu. Ine mwendo wanga ndiwena nditenge. Ani tikamacheka. Tucheke bwino kodi mwendo malekeza pati. Chifo titakucheka molakwisa. Kucheka cha pabondo. Tusiucheka munchafumu. Usatera apa. Aya fumu. Ako mandi mwendo. Aya. Tikapacheka mwendo ticheke bwino. Nena umatera. Mwendo. Baba vini matera kafupa. Timacheka pakafupa panja. Mwendo wana msisha. Ndagalo anawirachi. Okay. Mwasonka meti nagwirizana. Inu mzamimba mwatenga. Papa mwatenga. Ndikosi, ati ndikosi. Awa mutu wawo ni zina. Inu mutu basi mutu. Wapopeza wapandi afuti. Ayi. Ndagwirizana tisanalowe chilemu. Isamasinte ikafanya maiji. Zimene zinavuta nditosi. Zimene salasa zinavuta zimene. Itaphedwa nyama ija. Damba kuichinja. Tipanga zinthu the MCP way. Ayi. Mona ngati muziti the tolerance way. Yes. Ndithu. Tichite break pang'ono ngati mango tipeza kumene mukuonerayi ndi program ya the hot current. Talowa nchire tapha. Tidagwirizana. Tidagwirizana. Muziyambira wepo. Okay. Tagwirizana tisanalowe nchiremu. Ndetalowa nchire tapha. Tigawane meti nagwirizanirana. Osayichinja. Nanga wina akanda kuti economy sikugwira. Ndi economy tikanauzana tisanalowe. Kuti tikamalo man imene mukufunayo ndi chibonga sigwira. Koma inu mutanavomerezana kuti mwatenga chibonga ine ndagalo awiri awandifu timagwirizana kunoko. So tisambe kumabweresa so ma terminologies ena ake tisachuluke nzeru nyama itafa. Okay. Tisachuluke nzeru nyama itafa please don't. Mgwirizano ni mgwirizano. An agreement is an agreement. An agreement is an agreement. An agreement is an agreement. Ndipo ina ya Nigeria nega agreement is an agreement. Oh yeah. Aye. Ngata kuza ndikaona katikati. Katikati amsikhale mu. Katikati afumu. No koma ndizoona. Chifa zimenezi davuta atonse. Andi tikunena izi kwalangiza DPP in a good way. Andi tibwereze kunena kuti siti kunena there are no signs kuti mwasintha. Tabwara sinta. So far so good. Yes. Koma badakhala kuti ena akufuna kumayankhula nzeru ndeti kwauza amene wowo mufuna kuyankhula nzeru kuti musambe kwasokoneza anthu ena kuti iyayi. An agreement is an agreement. Akutipatsira programu iyi mdzulo buno ndi a serious enterprise. Mukuonera kanema wa Times ndine mdzukulu ana Njaiko ine. Olongo ndichola kuti Njaiko. Koma ndimaona ngati chitsanzo cha ujeni uyu chitsanzo cha zimene wabweretsa chicha. Ine mwandilanda mfuti. Mona ngandisira mfuti. Ine mene mwandilandira mfuti siniya. Naka mugawaza ndimene akubala ndidira zinthu. Magazi bonga agalu kutenga futi. Inu ndinabusa walembi ine asha. Kutenga zabwino zokazo. Kuona kutenga zabwino. Ndiye ndisanenge zabwino. Atenga ziponga. Acha bwino. Ayembekezere chani anthu. Kapena kuti anthu akuyembekezera chani ndi ulamuliro wa apita Mutharika. Tiyambe ndi mfumu. Amfumu tinanena pano kuti ukaona mmene amapangira anthu povotera pa president pali uthenga umene a DPP a Ford a Ref komanso NDP National Democratic Party ya ujeni ya Frank Tumpali ya Tumpali amene atakakhala pansi anene kuti kodi
anthuwa akuti chani muone kuti pa uphungu zabwino bwino gawa ndithu aphungu yatengana aphungu tengani manika ndimene akhalira nawo anthu yes koma chimvano chinachitika pa president I think chinali china chake chokuti there was a message that Malawians were saying kuti pa leadership we have a problem with leadership. Okay, so the question is what was the problem by leadership pamenepo kodi anthuwa titakhala kuti tichite kafukufuku kuti afunse kuti ndi chifukwa chani mwafuna kuti pabwere APM ndi anthu achati yankhule atiuze zimenezo nditikhale nazo pa mtima pathu kuti Amalawi sadakondwere ndi easy sadakondwere. That's why muone APM adali ndi uthenga uchepa kwambiri koma umapweteka kwambiri mwakhaula exactly mudzayambiranso that's it basi those are two words zona like you're complaining mwakhaula zona are you going to do this again so that's it chief zona he didn't waffle he just said ndey wewe umati ukaganiza magaza I think Dakhaulati. Could I do this again? I know. I think, can I change? Probably. Will this change bring something new? That's what Malawians have done. They have changed, thinking and believing. Kuti pakuza kubwera zosiyana zabwino. Yeah, zona. Ndizimene mwina Amalandi abanda kali panopa. Kodi awa amabitsabati. Ndichali zimene Amalawi amayembekezera kutonse ndi MCP ole MCP zimene sada abase zimene akuyembekeza ta DPP mupereke ndikuti Amalawi chembekezo chawo pali zina ndi za short term low hanging fruits zongotola kuti mena manene amutafusa ino kuti mwakangu kuti makhala pa mpando kodi muwapangira chani Amalawi akuti tedi pangi pachakudyama because munthu wanjala sunga kambirana so wanjala sunga kambirana kana there's no business you can discuss with a hungry person chief muziti chani iya kuganiza zote aje ndo zimuza mawa ati kupita kwa kuti yetu ka chief simumvana timpase chakudya koma chakudya chimechi ndi chongoti padakali panopa going forward azita kuzidyetsa yekha so at DPP they must sort out my problems amene vuto la zachuma nziko munomu mokuti tikachidwi kuyang'ana kuti kodi madera manthambi zimene zimayang'anira zachuma kukhala anthu otani komanso akhala ndi machawo yotani kukonza mavuto achuma amene ali nawo muone nkhani ya forex imene makhayi kukambidwa katundu kuti tigule zinthu zambiri timadalira kugula kunja panopa even kuti ulipire ndithu makanema ulipira ama internet mabanka amapezeka kuti akukaniza kuyesera kakadi ndithu decline inform your bank chief we need to fix zimene kuti kamoyo kabwerereko kuti anthu apumeko kuti kena kano zinazo because anthu amamvesesa kuti zina ndi za pompo short term zina ndi za pakanthawi medium term zina ndi za kutali long term don't think Malawians don't understand that koma chaka choyamba dikirani chachiwiri dikirani ndi Amalawi nekuti aya tudikira chani chachitatu chithupsa ndefe tikudikira koma inu mukuda ngoti kuti mimba zikukula chifukwa ndalama zikumasowa za ife zoti mupangire koma zanu zilipo ndiye zikutheka bwanji pamene papa kuti ndalama zanu kumimba bikupi zimene manenazo kuti olowe kudikira kuti utuluke kanjodoko ndozidikira kukakhala mboma nthawi yonse udalibe njodo sikutuluka bwanji pano pa misonkho ya Malawi ndi njodo izituluka like how bad is your timing how bad is your timing if your jodo is going to come out when you're in government and you're telling us no iwe sukupirira bwanji iwe njodo yako kukula bwanji iwe njodo yako kutuluka ifendeli kupirira so Amalawi akufuna kuti tiyapase chakudya Amalawi afuna kuti azithamanga samufuna kuti tizapasa ma handout azipeza ti ma economic activities azita kudyetsa banja azikhanka change ntumbamo Amalawi akufuna kuti akagona aziziwa kuti mala ndikhoza kutumiza mwana ku school tinkhawa timeti makhala nato tima basic need timeti jati tendi tiyanke sanga tikapita pa filling station mwakweza mafuta tiapeze then kuti tizikhale mafuta ochipa koma sapezeka so people are reasonable Brian we do not expect miracles but when you must tell us bad news tell us but fix it that's why you're there akuyembekeza jana Amalawi afumu anayamba bwino Wanda kufotokoza zonena kuti muona kuti pamene panali chimvano kwambiri ndi pa president ngati pali chinthu chimodzi chimene anthu amafuna ngakhale pa banja kandi pa mpingo
ndi sense of direction. Anthu amafuna azidziwa kuti tikupita kuti. Mtsogoleri ukakhala kunena kuti kodi anthu akufunsa kodi ndi mvulayi kuti pano ndi anyumba ikatena basi pesa pampata mundifunsa ine. Anthu amati ndetikafunsa ndani. But they expect the leader to come up and say, this is the direction we're taking. And ukamanena kuti this is the direction, ndekuti even ntchito zako machita ako akuonesa kuti we are really taking this direction. So number one, chimene anthu akufuna ndi utsogoleri. Decisive leadership. Munamva mena nankhulira Zulu zanalija ngoti Zulu, right? Yeah, Zulu mena nankhulira. Yes, apita mutali. He was very emphatic. And anachita kunena kuti you're looking at a different president. Yes. Musaone ngati ndipita mutali kawakala uja. This is a different president. Mwina so kumbali ina, one would even interpret musaone ngati zichasa kumbuyo. This is different. Meaning that they mean something. What, yes, exactly. At DPP apangena obwanja anthu amene satha kukhala ku opposition. Amafuna akhale olamula nthawi zonse. Anu ake olo timanena kuti nkhani. Munthu wati kuti mati nkhani. Nkhani sadatereke nkomwe. Afika kale. Ya ndingomaliza kale. Ndingomaliza kale. Usimalize kodi. Ya tangu yamba. Ndisiye nkhani yanga ineso ndi. Anu ake DPP nkhani sadaike mpamoto. So obwera kuzadikiza afika kale. Asoka kale sadamiro. Kwemeleyo. Tigam. Kauchebwino. So anthu afuna utsogoleri. Koma the basics have to be taken care of. Timakamba nkhani zokhuzana ndi chakudya. Akamba bwino litu. Inu munthu kumafika saizi onera kuti olo salaleyo atafuna kuti agule bag ya chimanga osakwana. What kind of a country is that? And then kuoneka kuti inuyo mukhala ngati kuti pamene basi mungawamuze munthu za Ukraine. You really think you can talk about zinthu zina zote anthu angakumvese? They can't make food affordable. Wina nanena kuti amalawi to solve food. Amalawi kungoadyesa. Akamapita ukagona kuti wakhuta. Amene mukhuta muja muli chipambano kwambiri. Ndipo atsogoleri kuuzani inopoti amaka DPP single yanu logo yanu ichi mbali chimanga. Just make sure kuti anthu akuchipeza, anthu akudya, anthu akuta kukhuta. Trust me, kwina kusimuvutika. Number 2, pangane kutachoka nkhani ya chakudya. Pali zinthu zina zimene zimapangisa moyo kuphweka kapena kuwawa. Monga zinthu ngati kupezeka kwa mafuta. Tisamakhale in circles mpaka na makomiti ngati makomiti kaya 3 kupanga this a committee of fuel on chani, this is advisory on committee. Are you sure kuti simukudziwa ngati atsogoleri kuti futa mafuta ili pati? Can you fix nkhani ya mafuta? Anthu akangosiya kupezja musaona mene anthu azaombera mmanja kuti tinathana nazo asizabwereso ndi mene anthu amanenera. So zinthu zake ngati zimene zozo mukamba nkhani ina, nkhani ya forex anzanga yika mpakali. So I will not even sindikapa kwambiri. Pa nkhani ya forex tikudziwa zoti is not a short term solution. Imene ingakwire. It's long term. Koma khalidwe lanu lamene inuyo mugwirisira ntchito the little forex that is there in the country limene mapasa anthu mkwiyo kapena kumvesesa. So anthu akaona kuti okay forex ikuvuta koma inuyo mukumangotenga trip akunja ndi zina zotereza anthu amati ase musatuze so excuse. Koma akaona kuti masankho sumaluzira pa 16 September. Mesa nanena kuti maiso sumalembera akatuluka. Somo ndalama kulibe koma iwo wangu kuti vuvuvu mlengalenge. Ndiye pa 16 pajama chakumbukira zimenezo. Kuti iwo ndalama amango jawo. Yes. So simafuna zimenezo. Yes. Tichitena obwanja amene amathamangira kuboma nthawi zonse. Ndimanena kuti DPP olo nkhali sadakandire. Ine ni manena koma nkhali usadakandire. Koma wina wasoketsa kale uje noti adali kunja uko wasoketsa kale salu wakalo. Ndi manena Banda kuti manyaza ndifusa bwino kwambiri. Andi ndi manena kuti andi ndi makakonda kakasenga amene kaka kuti manyaza atakuthera limozi lokhalira zona uzisunga konyazi limozi la pangozi kuti lili ndidzaligwisa ntchito pangozi atazanene kuti amsisha nga manyazi koma amwene anthu ena alibe nyazo lo limozi amwene anzawo mmene waichenjera kuliwe umatembenuza galata umakuluza 120 iweyo watembenuza galeta pano ali kunoko amwene no nyazi lo limozi bana chala mwa no iota of shame ndimendona kuti adakadikira kaye kuti kungodikira kuti mina alumbilitse kaye apita mfumu kapena iye anthu agawane kaye mpafasi mfumu afika kale ndithu amene wawa achamasamba makwalacha magulaje so ndamene we mazapanga overtake osonkha mmemo
anthu akadabwisa kuti uyu ndi uti uyu wafika wakhala pafupi pa president, he has the attention of the president, like how samayi waleso kuti ali kwa anthu ena amene amasokha kozi anthu akwiri yes alipo anthu ena ndinonazo zona ndithu alipo anthu ena amene nthawi ya kampeni amakhala ndi makopi ndamapita ku UTM akababe ayi kwayani apa muzationa mukazalowa dziko la malonjezano ndamapita ku MCP kuja ngakhale muli mboma achakwera komabe pena pake pena pofunika fuelo aka ndamapita ku DPP IPM ukutu atati mwakuti ndi anthu amene ajamusaona chifukwa tu zinthuzi muzimuonesa munthu the level of confidence. Okay. Muzimuona munthu the level of confidence kuti mukufika confidence umanena kuti chilipo chilipo chinanso chimwe chimapangisa muchimani mucha makhaso anthu amene kuseli kwa makha kuti akuyankhula nawo anthu so zonsezo ma factors amene tisamayi wale amakhala poenda kuti tamaoneka tamba ndikumaoneka alipo anthu ena MCP amatha nthawi ngasiku lali mkangano nthawi ija ya marani imeti chani amatha kupezeka zonena kuti aukampasa candidate wa ku constituency wa DPP ndalama kuti aime ncholinga choti angwesen zake wa MCP zimene zimachitika ndiye amabwera kuzakumbusa kuti makaona kachaka to na ile ndamenya nawo ndiye maboma atisamala ndiye anthu akulumimba state capture imahambira pamene imapangira pali nkulu na kwa nkulumimba pali nkulu na kwa nkulumimba mafuna mamuona so bwino amazungulia kwambiri amese ndikunziwa ba mzanzi wa basokolo pali nkulu na kwa nkulumimba ziko muno ndiwe na nkulumimba amabwera sawa khala kunoyi pali nkulu na kwa nkulumimba amapita umagumana ni ma president ndamdziwa dzina lake umandamuliwala ndikati tiyendi timsejo umantha kumuonaso wafika kale kuti anu wake nkhali sada kandile wafika kale wakwanong'oneza apule kuti akuti chani uyu kuva nkulumimba so ndi anthu kachisazo nongopereka chisazo kuti chooneka ndi maso mwina anthu akhoza masakasaka amene ndi ndani tikumuona wina so look pali anthu ena akenda business we understand koma akuluakulu anthu amanena kuti palibe lunch yaulere anthu amakupasa kena kake amakhala kuti akufuna china chake so chimene akufunacho ngati sakuchinena bwino zimene zimazapezeka kuti zikuti khwintha lokusogoloko because amazamba kupanga demand and arm and leg ifo malephera kuyenda ifo watigwira mkono watigwiranso mwendo so guys we're doing business, let's do clean business. We're doing investments. Yes, there are people that I'll come to you. I know you have a thought. Yes. So I'll come to you. Don't lose that thought. It's about it's a powerful. Yeah, very powerful. So even andalewa. Ukuti munthu unali ku MCP. Mene waicholera papa mwazafika. Unali ku UTM. Anza konsalu sidakali kwaterala. Iwe wafika kale wafala kale wasokesa kale kuti yakunosokesa tanzania. Ya bula. Tizikani manyasi. Tizikani nyasi. Kwa maana ndikunena kuti ndi udindoso wa akuchipaniwo. Udindo wa kuchipaniwo. Yes. Gatekeeping. Kunena kuti aya kodi uyu. Simwamona uyu. Ezona. Ndi pamene nakwira chalapo. Yankhula na mfumu. Mmakumbukira mawu kuti rabo. Anavuta. Yes. Anthu akwauza chakwera please clean the rabo ijana ngoisirira ina umangoti ati sanjika manja rabo susanjika manja iko atwache ndi anthu ajarapezeka kuti ambaso kusokoneza zinthu. All I'm trying to say is amthalika ayankhula bwino Malawi amene akuyankhula asokolera ndiwatonse. He has made a great appeal to every Malawian statesmanship. Ayankhula ndi statesmanship koma tichenjeze alipo anthu ena awa alowera kumeneko koma ndi rabo ndosokoneza. I don't think rabo it's a good word. I think right from the beginning rabo hasn't been a good word. Koma ndosokoneza. Ndosokoneza. No. Tisanyengerere. Chifukwa anthu ena awa amabwera ngati ndozo kuyankhula ndozo kuonesa kubweresa zungu kunja ndi zina zoterozo koma ndi anthu ofuna kusokoneza msogoleri. So tikunena kuti msogoleri kumasojera zungu kuno kuti opanda sabata fumu adatibweresera anthu kwalipirira ku hotel amene kwalipirira ku hotel pasandalama kuti uyu angakhani ndama zimene akunena baba adatibweresera anthu azungu kuno opanda sabata ana ndi sabato koma sabato zake zosaliza ndalama zimene ndimene unena kuti ngati ndiyo munthu akuzoda kupatsa 1 trillion sabato sada police ndio tamulipira hotel kumaliza kwa nditero ndibafuna kukisa chilo mawote however koma nangasiri amati Mr. however koma however ndimafana nene kuti nthawi zina mathaupezeka kuti apa patufuna wina kuti azango penta apa koma kupeza kuti pakati panu mwina openta simukutani simukumuona. It does not hurt
for the sake of the country. Kuona kuti kumatu uyu kuoneka kuti kupenta ndamana amata. For the sake of nation building, tufuna wazipentere pati. Akameza kupenta akhale pomwepo. Sizoto akuitana kuti ukapente ndikena kubasula uchipinda kuseni. Be careful de anthu amene timati ma opportunist. Mwayankhula mwamphamvu kwambiri. Tisamale ena ku opposition satha kukhala. Koma ine ndaona kuti loyalty it pays kwambiri. Ajisari akuzokhala mavuto awo koma you can see kuti munthu uchatu has been loyal kwambiri. Yes. Anichifeka ola anthu akana kuti kodi mukutani ayi mama nokundachoka naye patali ena muna ndithawa inu usada zona pa mavuto adalipo mpa nde panopa chifukwa choti pakubwera zabwino iye amene wagwira jacket ya adalitsoka kabambe agwirebe mpaka ndani akhulupirireni apa kabambe iye amene wagwira president jacket ya ashakwera gwirani kumene koko zamawa sizidziwira koma osati kumalowera ndiye mwasanga nthawi yathu ikutha ndingotengerapo apepo nde paliso timadonsi tina tochita kuonekeratu kuti inu pali timafungo tina ta corruption 2 minutes imene yasa akulemba kwambiri mnyamata kumene tikumaliza pali corruption yakhala kuti vuta mdziko muno anthu akhala kuyang'anaso kodi katangale timpana nayo bwanji chonde tionesese kuti kuyambira koyambirirako we are setting the tone kuti izi sitisekerera apa pali batatenge ndama za pali anyamata inokonda zolandira bwana musabweretsera bwana zinthu ayi mwangu atengera zinthu bwana akaja kumafisa kodi chachokera kwa ndani ichi ale ndo ina amene amafika mdziko muno kuti kuli wabweretsa ndani muno ali mahotelo akudikirira chani akudikira payment ubwisa chani munthu akudikira payment zone atupako tipitsa mafoni kutawa munthu akudikira payment akobwera kandege kina kanye bwana apa iya mfumu tisatero ayi tisatero nthawi yathu yeraso lichepejera nanena kuti iwe wemwe ukagule mahewu iwe wemwe ukaphike zophika ndaka zako iwe wemwe ukagule ma t-shirt ayi dziko lili latonse tidzigawana you can't be a one stop center kungoti tufuna zakudya tiphika ndife inu muli restaurant yakazanga dabangapo zakatali miseo ma contract ndimanga ndi maziwo hapo zimenezo zimadzatulukira 16 September yes kuti amango gawa nawo mfumu ndimafuna ndimalize ndikunena kuti pali anyamata ena amphulupulu akumayuza ntchito mayina athuwa kutsekula mapeji pa Facebook akumalemba za chipongwe zoseketsa chani sizabwino mdziko muno tili ndi malamulo ochita deal ndi zimenezi wina ali kundende ndikulankhula pa amayuza manamba athuwa kumanamiza anthu tumizireni ndalama apolisi anamtsatira mpaka anampeza ndiye zomatenga dzina ka la Brian Banda ka la Wonder Msiska basi kutsekula anthu akamalemba kumakhala ndi ife sibwino makolo akana abwera kuti tithandizeni mwana yana kokhola mphulupulu sidzafika kumeneko so tachenjezena ine ndi andilembera mapeji ambiri zonadi ine ndilibe peji ndiye chonde mawa asadzanena kuti simudachinjera yes no mwayankhula bwino kwambiri alipo anthu ena amene ndizigoba so chigoba ni munthu oti suma mudziwa yamangoyuza mayina abodza kutani mcholinga chokuti azipeza ma followers pogwisa ntchito mayina anthu ena kapena kulemba nkhani even page yathu ya times 360 amalemba zinthu kumachita kuona kuti no times sitingalembe zimenezi takhati kugwetsa mapeji amene aja kuchotsa ndithu but I think we still learning digital world kuti tingaichite control bwanji manage bwanji kuti izakhalire completely clean so zina zikamabwera muziona kuti zinzabodza and ma disclaimer ndawawa kuti zimenezo ndizabodza anthu amene ndizigoba zimene akupangazo akupanga mwayi wene ake koma lamulo liwapeza nde makolo wawo asadzanene kuti tinkhululukireni mwana mfumu koma tathokoza apita mafuleka atimizira tizipewa iti akuti tambwali awasali nawo kukawa zona moti tinankomera pali mnyamata wina Peter Mafuleka amakhala ku Australia nde amatitumizira tizipewa nde ulendo unawatumiziranso akulu kanu kawera ndachilonja mfumu so tathokoze apita Mafuleka pamene panso ndiye pamapeto a program yathu ya the hot current tilanda alembi komanso ankhwenda viwi chauta akatisunga ndi moyo koma atisunga tiumanaso pano pa Sunday ndine Brian Banda maloma ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre kukuyamikani pokhala nafe and goodbye.